Inelmaden, tinelmadin, wid akk i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-nini azul fell-awen. Ihi, s lferḥ d ameqqran ara d-nuɣal ɣur-wen s temsirin i useggas-agi amaynut. Ttuɣ yakan nexdem-d akka kra n temsirin deg wayen iɛeddan. Nuɣal-d akka ad tent-id-nexdem i yinelmaden, neɣ llan widak yebɣan ad yissinen cwiṭ seg tutlayt n teqbaylit, zemren ad d-lemden akka kra dagi. Ihi, tamsirt n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef tjerrumt, deg ara d-nemmeslay ɣef tefyirt taddayt, lawan mi ara tili d tumyigt neɣ d tarumyigt. Tafyirt taddayt, s umata ssawalen-as une phrase minimale. Ad neɛreḍ ad tt-id-nessefhem d acu-tt tayi. Akken i t-id-nniɣ yakan, deg temsirt-agi ad nẓer d acu-tt tefyirt-agi taddayt, syin akkin amek i tezmer ad tas tefyirt taddayt. Ad nruḥ ad d-nerr kan ɣef useqsi-agi wis sin. Tafyirt mi ara tili d tumyigt, d tafyirt yesɛan amyag. Zdaxel nezmer ad naf amyag. Tella tefyirt nniḍen ur nesɛi ara amyag zdaxel-is, neqqar-as tafyirt tarumyigt. Akka, s trumit, tafyirt tumyigt, c'est une phrase verbale. Ma tafyirt tarumyigt, une phrase nominale. Ur nettaf ara seg-s, s umata, amyag. Tura nruḥ ad nẓer d acu-tt tefyirt-agi taddayt. Akken i t-id-nniɣ, c'est une phrase minimale, nessawal-as akka xaṭer mecṭuḥet neɣ meẓẓiyet, d yakk tafyirt meẓẓiyen seg tefyar, zzi-s tesɛa asilaw, tesɛa aseɣru. Ulac ɣur-s isemmaden. Xaṭer ma yella ɣur-s isemmaden, tesɛa isem nniḍen. Lawan mi ara tili tafyirt mecṭuḥet tesɛa amyag, nessawal-as tafyirt taddayt tumyigt, ad naf deg-s anagar amyag kan. Ad neɛreḍ ad d-nefk amedya akken ad d-nessefhem ugar. Ma ad d-nini neqqim, ad s-iniɣ i kra akka d acu i txeddmem, ad d-xedmen tafyirt, ad d-inin neqqim. Neqqim ay tura, d tafyirt tesɛa asilaw, tesɛa aseɣru. Asilaw-ines d amatar udmawan, neɣ d amigaw, win ixedmen akken tigawt. Qqim d aseɣru n tefyirt. D afeggag-nni yakan yellan akken deg umyag. D wayen i d aseɣru n tefyirt-agi. Dayi mi ara tili d tafyirt taddayt tumyigt. Mi ara tili d taddayt tarumyigt, nniɣ-t-id akken yakan d tafyirt ur nesɛi ara amyag, daɣen tayi tesɛa sin yeḥricen, tesɛa asilaw-ines, tesɛa aseɣru-ines. Neɛreḍ ad d-nefk amedya, ad d-nini d asif. Asilaw n tefyirt-agi d d n tilawt, ma d aseɣru n tefyirt-agi, ad d-nini d asif. Yusa-d s talɣa-nni yisem. Mi ara d-nini asif iman-is kan akka-yi, ad t-id-nini d awal. Mi ara s-nernu d-nni, d win ara yerren awal-nni d tafyirt. Asilaw nessawal-as d un actualisateur. Aseɣru d win ay d ul n tefyirt, bla yes ur tezmir ara ad tili daɣen tefyirt. Llan wid i k-yesteqsayen akka, ad d-ilin amek ara nesleḍ tafyirt taddayt, am mi ara tili d tumyigt neɣ d tarumyigt. Nekni ad nezwir kan ad nehder ɣef tefyirt taddayt mi ara tili d tumyigt, ad neɛreḍ ad d-nefk amedya, syin ad nesleḍ tafyirt-agi. Ad d-iniɣ ad sweɣ. Tazwara d acu-t? D amyag yefti deg wurmir d umqim udmawan ilelli, nekk. Zzi-s yella umatar udmawan, d amigaw, netta i d asilaw n tefyirt. Ɣur-neɣ daɣenni, s wayi ayen i d-iqqimen ma deg-s amatar udmawan yettɣama-d ufeggag, d afeggag n umyag. Tawuri-ines zdaxel n tefyirt-agi, ad d-nini d aseɣru. Ata wamek i nezmer ad nesleḍ tafyirt taddayt lawan mi ara tili d tumyigt. Akken nezmer daɣen ad nesleḍ tafyirt taddayt mi ara tili d tarumyigt, mi ara d-nini d ucbiḥ. Da n tilawt, tawuri-ines zdaxel n tefyirt, ad d-nini d asilaw. Ucbiḥ yusa-d s talɣa-nni n urbib, akken i yezmer ad d-yas d isem, akken i t-id-nniɣ yakan zgelli, yezmer ad d-yas d amqim ilelli, ad d-iniɣ d kunwi. Ucbiḥ d isem amalay asuf deg waddad ilelli. Tawuri-ines zdaxel n tefyirt-agi, d acu d asɣer? Atna yeḥricen ay tesɛa tefyirt taddayt mi ara tili d tarumyigt. S umata, d ayen i yellan deg temsirt-agi. I wakken ad tegzum ugar, ad d-nefk alaɣmu, kra deg tefyar, ad d-nini aniti i d tumyigt, aniti d tarumyigt, u ad d-nekkes tafyirt taddayt. Dayi llan sin yeḥricen. Tafyirt ad d-nini ma tesɛa amyag d tumyigt, tafyirt ur tesɛi ara amyag ad d-nini d tarumyigt. Syin tafyirt mi ara nezmer ad s-nekkes isemmaden, ad teqqim tefyirt taddayt. Tafyirt tamezwarut tuɣal-d talwit, tafyirt tis snat d asefru n umedyaz, tis kraḍ yeẓwer yerna d uḥric, tafyirt tis rebɛa tefra taluft, tafyirt taneggarut ass-a d asemmiḍ. Walit tura tifyar-agi, tifyar yesɛan amyag ad d-nini d tumyigin, tifyar ur nesɛi ara amyag d tarumyigin, syin tafyirt ad s-kkseɣ isemmaden bac ad tt-id-rreɣ d taddayt. Aseɣti n ulaɣmu, kunwi tzemrem ad txedmem alaɣmu qbel ad terrem ɣef tririt, ad teẓrem tiririt. Tafyirt tamezwarut d tafyirt tumyigt, tuɣal-d talwit, xaṭer tesɛa amyag. Ad s-kkseɣ talwit-nni, ad tuɣal d tafyirt taddayt. Tuɣal tesɛa sin yeḥricen, asilaw d useɣru kan. Tafyirt tis snat d tafyirt tarumyigt, d asefru n umedyaz, ur tesɛi ara amyag. Ad s-kkseɣ asemmad-nni umedyaz, ad d-yeqqim d asefru. Tayi d tafyirt taddayt. Tafyirt tis kraḍ, d tafyirt tumyigt, yeẓwer. Dagi tesɛa amyag. Rnu, nezmer ad d-iniɣ daɣen tafyirt tarumyigt d uḥric. Ad kkseɣ tafyirt dagi d uḥric. Tesɛa, tafyirt ur nesɛi ara amyag. Tafyirt tis ukkuẓ, tafyirt tumyigt, tefra taluft. Ad s-kkseɣ taluft-nni, asemmad-nni, ad d-yeqqim anagar umyag-nni, tini d tafyirt taddayt. Tafyirt taneggarut d tafyirt tarumyigt. Ass-a d asemmiḍ, ur tesɛi ara amyag. Ad s-kkseɣ ass-a-nni, anamal usentel, ad d-yeqqim d asemmiḍ sin yeḥricen, da, lwaḥi, d usemmiḍ-nni, netta i d aseɣru. Da i d-nessaweḍ ɣer taggara n temsirt. I kunwi d-yeqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant. Ttiɛad deg temsirin i d-iteddun. Ssarameɣ-awen akka tlemdem-d cwiṭ deg wayen i d-nenna. Ihi, ad wen-d-iniɣ ar tufat deg temsirin i d-iteddun. Ssarameɣ-awen tudert, sser, liser. Ǧǧiɣ-ken deg talwit.